se laulusa, se ei ollut minun idea. On väga vähe arrangeerijaid. Arrangeerija on see, kes teeb igale koosseisule seade loost, et me saaksime mängida. Arrangeerija oli kirjutanud, et seal on tromboonimängija skät. Ehk siis skät on lauljate improvisatsioon. Väga julge arrangeerija, kes ütles, et tromboonimängija peab skätima. Kuid, tutvustan kiirelt bändi. Trompetitel on meil Pärnu poisid Kris ja Raimond. Aplaus! Nii, ja järgmine kohalik staar, Henri Remmelgad. Ja tõenäoliselt see, et ma ei ole kohalik, kanti ka see teatepulk minu kätte. Kris ütles, et ta kardab kodupubliku eest rääkida. Rääkides bluesis, siis kuulsite Boston Celtic Bluesi. Levi muusika, rütmi muusika hakkas arenema 1920-ndatel New Orleansis. Ja kui te olete, paljud on teist kindlasti käinud varem ka meid kuulamas ja meid on laval olnud natuke rohkem. Sarve jagu, kes hetkel puhkab Tenerifel. Aga tegelikult kui rääkida Dixie muusikast või siis üldse varasest jazz muusikast, siis mehed võtsid pillid. Need pillid, mis olid saada. Ja sellise koosseisuga külas või oma tänava bänd. Ja me mängite täpselt nende võimalustega, mis olid. Ja täna me mängime ka nende võimalustega, mis meil on. Ja ma olen ka teile meeldib. Ja järskame ikka bluesilaid. Thank you.